Nah ini ya Pak Haji ya, kita lagi merancang atau merencanakan membuat cooler boxnya atau brenteng. Ini kita membuat dikasih mal dulu di atas triplek seperti ini. Ini kita gambar sesuai ukuran aslinya ya, jadi 1:1. Nah nanti setelah kita rancang posisi cetakannya, posisi nanti buat perdepernya, nanti baru ketahuan panjang dan lebarnya. Nah ini sementara kita membuat gambar di atas triplek ini supaya nanti gampang ya Pak Haji. Oke, terima kasih.